Tere kõigile! Mul on väga suur heameel seista siin täna teie ees, tervitada teid meie seminaril, mis käsitleb kitsast matemaatikat ja kitsa matemaatika käekäiku. Esiteks on meil nõnda hea meel, et kõik, kes te olete registreerunud, olete siia ka kohale jõudnud. Kuigi ruum tundub suur, ärge laske sellest ennast heidutada, see on rohkem selleks, et see video ja helipilt ka ühte purki kokku jõuaks. Kui teile hakkab tunduma, et siin saalis läheb meeleolu kõledaks, tasub koonduda. Tekitada üks punt ja siis ongi kohe selline tunne, et meid on nõnda palju, nagu selle registreerimislehe pealt tegelikult ka näha on. Enne seda, kui ma annan oma sõna ja sõnajärje üle tervitussõnadeks, tuletan meile meelde tänase päeva ajakava. Me kohe pärast tervitussõnu alustame peaettekandega, juhatan sellega hiljem sisse. Seejärel jätkame juba paneelaruteluga, kus loodetavasti tekib meil ka see hetk, kus küsimused saalist saavad panelistideni jõuda, saate kaasa rääkida ja mõelda. Ja kui meil paneelarutelu on lõppenud, saame teha väikse kohvipausi ja kõik on oodatud kaasa mõtlema ja rääkima ka rühmatöödes. Ilmselt on tekitanud juba küsimusi need värvilised mummud teie nimesiltide peal. Ja see on tegelikult väike vihje sellest, kellega sa ühes laudkonnas viibida saad. See, kuidas see rühmatöö täpselt välja näeb ja mis küsimus teile sinna arutamiseks ja järamiseks ette antakse, seda selgitab hiljem juba Annika ja rühmatööd toimuvad siin kõrval ruumis kohe. Aga ühesõnaga, isegi kui sa panid kirja, et sa ei soovi või ei saa rühmatööl osaleda, aga su mõte ja plaan ja soov on muutunud, olete te kõik ikkagi oodatud. Ja rühmatöö on ka see, millega me tänase päeva lõpetame. Kõik rühmatöö tegijad saavad ka sõna rääkida oma mõtetest teistele osalistele ja sinna me oma ühise päevaga lõpetame. Siit aga on mul ainult hea meel anda sõnajärg üle meie matemaatika ja informaatika didaktika professorile ja matemaatikaõpetaja eriala õppekava juhile Mart Laamperele. Aitäh! Ja kui keegi teist ei teadnud, kes see oli, kes siin enne mind rääkis, siis tema nimi on Kristin Parve. Ja koos Annikaga on nad siis meie see Power Team, kes siis seda tänast üritust korraldas. Ja meil on väga hea meel, et õla alla panid ka siis meie instituudi sellise meediasuhtluse eest vastutavad Margit ja Eneli. Kolmandal katsel siis meil see õnnestus ja tõepoolest hea meel on teid siin lõpuks tervitada. Miks me üldse selle mõttega lagedale tulime omal ajal, et siis kui hakkas liginema siis ümmargune aastapäev, 10 aastat kitsa matemaatika eksamist, mitte kitsa matemaatika õppekavaga alustamisest, et meile tundus, et matemaatikaõpetajate hääl ei ole nii prominentselt olnud avalikus diskussioonis esil, võrreldes siis Tööandjate Keskliidu, Koolijuhtide Ühenduse ja näiteks Infotehnoloogia ja Telekommunikatsiooni ettevõtete liidu või siis tööandjate esindajatega, kes kõik üheajalselt nõudsid väga lihtsat lahendust. Paneme kitsa matemaatika kinni ja siis saavad kõik probleemid matemaatikaga lahendatud Eestis. No, tegelikult me ju kõik teame, et ei poliitikas ega ka hariduses ei ole lihtsaid lahendusi. Kõik lahendused on keerukad. Ja seetõttu me otsustasimegi, et me kutsume kokku just need õpetajad, kes on huvitatud kaasa rääkima ja korraldame sellise mõttevahetuse avalikul platsil
mille tulemusena siis sõnastame, inglise keeles on selle formaadi nimi white paper või siis policy paper, mingi poliitikadokumendi mustandi, sest loomulikult tegelikult neid valgeid raamatuid üldjuhul võtavad vastu ikkagi ministeeriumid ja muud sellised riiklikud organisatsioonid, aga me näitame üles kodanikualgatust. See ei ole ära keelatud. Et kui mäletate, siis eelmine hariduse arengukava ehk siis elukestva õppestrateegia 2014-2020, seda ka ei koostanud ministeerium. See pandi kokku kodanikualgatuse korras, mida vedas eest Eesti Koostöökogu. Tean ise, sest osalesin ka seal. Aga et täna on siis jah, see eesmärk, et koguda teilt võimalikult palju sisendit. Väga hea, et kui on erinevad hääled, seetõttu meil ka registreerimisvormil oli see väike küsimustik, et mis teie arvate, mis viltu on kitsa matemaatikaga ja mis paremaks annaks teha. Et kõige rohkem pooldajaid kogus see väide, et midagi on valesti, jah, aga seda annaks veel remontida, et ei tasu veel prügikasti visata. Nii et, aga oli ka teisi seisukohti. Nii et kõik seisukohad on täna teretulnud, aga alustame siis jah, sellisest programmilisest natukene põhjalikumast ettekandest meie Tartu kolleegilt Kerlilt ja siis liigume edasi juhitud paneeldiskussiooniga, mis mõlemad siis nii see ettekanne kui ka paneeldiskussioon peaksid teile piisavalt mõtteid genereerima siis järgnevaks rühmatööks, mille tulemused siis me lõpuks vormistame selle valge raamatuna. Ehk siis mis saab edasi kitsast matemaatikast või siis quo vadis kitsas matemaatika. Aga aitäh tulemast ja tagasi Kristinile siis, jah? Mul jah, sellest ma vist tänase päeva lõpuni lahti ei saa. Ja aitäh Mardile nende tervitussõnade eest. Meie tänase selle kohtumise teema või teema pealkiri on Kuhu lähed, kitsas matemaatika, kuhu sa teel oled? Ja sellest kantuna me proovime seda mõtestada siis oma selle peaettekandega ja paneelettekandega. Ja mul on väga hea meel, nagu ka Mart juba põgusa sissejuhatuse tegi, kutsuda siia ette Tartu Ülikooli matemaatikahariduse lektor Kerli Orav-Puurand, kes teeb oma ettekande teemal, et kitsas matemaatika on vajalik alternatiiv, mitte probleem. Ja sõna sulle, palun. Tere! Kui siin juba 2 eelkõnelejat on öelnud, kuidas neil on väga hea meel, siis on ka minul väga hea meel, et mind siia kõnelema kutsuti. Ja tõepoolest, enne kui ma selle ettekandega siis päriselt pihta hakkan, siis ma loodan, et see ettekande pealkiri, et kitsas matemaatika Eesti koolis vajalik alternatiiv, mitte probleem, annab selle sõnumi, mis on ütleme siis Tartu Ülikooli Matemaatikahariduse Keskuse seisukoht kitsa matemaatika koha pealt. Ehk et ei ole mitte see, et kitsas matemaatika tuleks maamuna pealt kaotada. Ja teiseks tahaksin võib-olla öelda seda ka, et kui te nüüd istute ja mõtlete, et miks peaks tulema keegi ülikoolist ja rääkima millestki, mis toimub koolis, et kus ta teab, miks ta võtab selle õiguse arvata, et ta midagi teab, mis koolis toimub, siis enda kaitseks võin öelda seda, et tegelikult olen ma koolis tööl aastast 2000 ja ülikoolis tööl aastast 2019, nii et selles mõttes on mul seda koolikogemust oluliselt rohkem kui ülikooli kogemust, nii et ma tean küll, mis koolis toimub tegelikult. Aga et siis see pealkiri, et vajalik alternatiiv, mitte probleem, ja enne kui me jõuame selle tänase päevani, ma mõtlesin, et vaataks tagasi, kuidas on olnud. Ja siinkohal ma kasutan
aastal 2024, kui Tartus toimus matemaatika teaduskonna instituudi vilistlaspäev, siis Tiit Leppmann tegi ettekande nii-öelda sellise ajaloolise tagasivaate õppekava kujunemisele ja ma kasutan siinkohal tema mõningaid mõtteid. Ja siis infot ja teadmist, eks ole, et hoolimata sellest, et ma olen tegelikult koolis olnud juba päris kaua, siis neid asju, mis siin kirjas on, no ikka kõik ei tea. Aga, et kui me vaatame korraks tagasi, siis pea 40 aastat tagasi, märtsis 1987, toimus Eesti NSV õpetajate kongress. Ja millised etteheited kehtivale süsteemile seal kõlasid? Haridus üle tsentraliseeritud, liiga ühetaoline, palju bürokraatiat. Ebakõla eluvajaduste ja koolis pakutava vahel. Ja kui te mõtlete nüüd selle peale, mida me siin tänasel päeval räägime, või õpetajad võib-olla nii väga ei räägigi, aga lapsevanemad ja meedia ja kõik see räägib, kuidas koolist tulevad absoluutselt eluvõõrad inimesed, nad ei tea mitte midagi, mis elus toimub, kool eluks kedagi ette ei valmista, siis me ei ole kuidagi väga selles mõttes uuenduslikud selle koha pealt, eks ole. Kooli ja õpetajakutse madal prestiiž ning vähene väärtustamine ikka jätkuvalt, eks ole, ka siinkohal pole midagi uudist. Ja juba 40 aastat tagasi siis, ligikaudu, eks ole, õpihuvi on asendunud kohustusega, hindamissüsteem ei motiveeri õppima. Ja orienteerutakse keskmisele õppijale ja klassid on liiga suured. Just kui eile oleks kirjutatud need, eks ole. Mis tol ajal siis lahendustena nähti. Siin ma praegu olen siis välja toonud 5 sellist etteheidet. Ma usun, et need etteheiteid oli tegelikult ilmselt rohkem, aga need on siin kontsentreeritult. Mida tol ajal nähti, et mis see lahendus võiks olla sellistele nendele probleemidele? Et lahendus oleks siis see, et koolid saavad kujundada oma nägu ja traditsioone välja arendada. Ja kui me mõtleme praegu meie koolidele, siis see oma nägu ja traditsioonid, see on ikkagi üksjagu, meil on koolidel oma nägu ja traditsioonid. Alternatiivkoolide loomises, diferentseerimises. Meil on erinevaid koole, eks ole. Siis humanitaarainete ja võõrkeele õppe osakaalu suurendamises ning tugevamas õppeainete lõimimises. Et kui 2 esimest punkti on sellised, võiks teha see linnuke juurde tehtud või olemas, siis võõrkeele õppe osakaal on suurenenud, lõimimisega on nii nagu ikka. Räägime, et on, tahaks, et oleks rohkem ja kokkuvõttes on siis nagu on. Samal ajal siis soovitati vähendada õppeainete mahtu ja muuta õppenädal 5-päevaseks. Ja erilise tähelepanu all olid hariduse sisu diferentseerimine ja individualiseerimine, millega alustamist kaaluti juba siis 8. ja 9. klassis. See on ikkagi ka see teema, mis on selline, et me räägime diferentseerimisest rohkem, kui me seda teeme. Julgen ma arvata. Need olid nüüd siis etteheited üldiselt kogu sellele koolisüsteemile, eks ole, meil 40 aastat tagasi, et mis siis, kuidas selle matemaatikaga seal juures siis oli? 91. aastal anti välja sellised üldhariduskooli programmid ja seal käisid eraldi siis selline peatükk matemaatika kohta ja panete te tähele, selle kohaselt Haridusministeeriumi poolt ametlikult kinnitatud koolimatemaatika programm koosnes 3 harust pluss lisaks matemaatika ja füüsika kallak.
kusjuures need harud, eks ole, H nagu siis humanitaarharu, eks ole, ja need 3 + 2 + 2 on siis tundide arvud, reaalharu 4 + 4 + 4, üldharu ja siis see matemaatika-füüsika suund või kallak. Ja kui te võrdlete siit nüüd neid tundide arve, mille kui me räägime siin, et need on 45-minutilised tunnid ja teisendame need ümber meie praegusteks kursuste arvudeks, siis tegelikult meie lai matemaatika on peaaegu see matemaatika-füüsika kallak, eks ole. Nüüd, nagu öeldud, siinkohal ma ausõna usaldan Tiit Lepmanni slaide, see on see hetk või see aeg, mida ma ei saa öelda, et ma mäletaksin, kuidas tol ajal oli. Et ma käisin koolis tol ajal ja mina mäletan seda, et meil oli matemaatikat ja füüsikat 6 tundi nädalas. Aga see oli ka sellepärast, et ma olin sellises imelikus koolis, kus seda matemaatikat ja füüsikat lihtsalt hästi palju õpetati. Ja oli siis veel see erikallakuga klass ka, eks ole. Et kui te nüüd mõtlete selle peale, et tõepoolest näiteks see humanitaarkallak, tundide arv 3 + 2 + 2 ehk et kokku 7, see on isegi vähem kui praegune kitsas. Et selles mõttes, kui siin aeg-ajalt on kosta siit ja sealt selliseid hüüatusi, et me ei ole matemaatikat õpetanud kunagi nii kitsalt, kui on see praegune kitsas, siis siin tundub olevat, et õpetati küll kunagi. Ma ütlen, et ma ei oska siinkohal, eks ole, väga niimoodi kommenteerida, sest et mina tol ajal ei õpetanud ja sellise programmi järgi ei õppinud, nii et ma tegelikult ma ei tea, eks ole. Ja hakata õpilastele tänapäeval ütlema, et aga vaata, kuidas minu ajal oli. Siis te juba kujutate ette, kuidas õpilase vaimusilmas on need dinosaurused ja siuksed hiigel sõnajalad ja kõik see muu säärane ja kogu see ülejäänud jutt, kuidas meie ajal oli, see pole enam üldse oluline, eks ole. Aga et siis 96. aastal vastu võetud õppekava kohaselt võib gümnaasiumi õpilane valida 2 erineva matemaatikakursuse vahel. Kas neid nimetati tollal ka kitsaks ja laiaks või on see praegune tänapäeva sõnastus, erinevad mahult ja käsitluselt, et kohustuslik kõigile on kitsas ja see lai matemaatika viidi õppekavast välja selliste valikkursuste hulka, eks ole. Mis tähendab siis seda, et igas koolis ilmselt sai valida, et kas ja kui palju ja mida õpetatakse, eks ole. Kui veel minevikust rääkida, siis alates 97. aastast hakkasid toimuma matemaatika riigieksamid. See on nüüd jällegi muideks see koht, mille puhul ma saan öelda, et mina olen pääsenud koolist niimoodi, et mina ei teinud matemaatika riigieksamit. Matemaatika siis 97. aastal valikuline, 99. aastast alates eksam 2 osas, 1 raskusaste. Ja kui künnis tõusis 20 punktile 100-st, siis tõusis ka keskmine tulemus. Me võime siit võib-olla midagi järeldada, et kui me praegu oleme hädas sellega, et meil on näiteks kitsa matemaatika keskmine tulemus ja tegelikult laia matemaatika keskmine tulemus on selline, mille üle me ülemäära rõõmu ei tunne, siis ei tea, kas põhjus võib olla selles, et lävend või künnis või mis iganes see on see 1 punkt, eks ole. Töö õppekavadega toimus edasi. 2008. aastal moodustati siis need töörühmad, kes jõudsid 2011. aastaks sinnamaale, et nüüd on meil olemas lai ja kitsas matemaatika ja need on siis riiklikus õppekavas kirjas. Ehk et siis tegelikult kui siin üritus ei toimunud või lükkus edasi, et 10 aastat eksamist, siis nüüd me saame nagu tähistada seda, et meil on 15 aastat õppekavade kehtimise algusest. Nii et pidu igal juhul, eks ole. Nii et ühesõnaga siis see
mis hetkest meil on lai ja kitsas matemaatika. Ja me ei oleks kogunenud siia, kui kõik oleks väga ilus. Ja ma ei peaks siin rääkima sellest, et see ei ole probleem, vaid see on vajalik alternatiiv. Ilmselgelt mingi probleem on, eks ole. Aga milles see probleem on või miks on probleem, on küsimus. Ja kas ja kuidas seda probleemi saab lahendada? Tegelikult kas ei ole isegi siinkohal vist õige küsimus. Kui on probleem, siis kuidagi saab lahendada probleemi, eks ole. Aga kuidas meil siis praegu olukord on selle kitsa ja laia matemaatikaga? Ja vaatasin neid uuringu tulemusi, mida on tegelikult nüüd pärast selle õppekava kehtima hakkamist on tehtud. Aastal 2018 on tehtud siis selline uuring, et kuidas see kitsa ja laia matemaatika ainekava rakendunud on. Võib-olla mõned teie hulgast on isegi osalenud selles uuringus. Selle uuringu kohaselt siis, valimis oli 32 kooli, kõigis õpetati laia matemaatikat ja 18 koolis lisaks ka kitsast matemaatikat. Ja kui nüüd gümnaasiumi riiklikus õppekavas nähakse ette laia matemaatika õppimist 14 kursuse mahus, siis neis vaatluse all olnud koolides õpetati laia matemaatikat vahemikus 14–18 kursust. Ja kitsa matemaatika maht, mis on riiklikult 8 kursust, õpetati seda kitsast matemaatikat vahemikus 8–15. Ja selle sama uuringu kohaselt gümnaasiumite juhtkondade ja matemaatikaõpetajate seas põhjustas siis rahulolematust kitsa matemaatika kursuste arv, et nende siis küsitlusele vastanute arvates või hinnangul ei piisa kitsa matemaatika 8 kursusest, et ainekavas toodud teemad selgeks õpetada. Nüüd on muidugi variant, et mida need koolijuhid ja õpetajad ka teavad, ainekava on ju vastu võetud, kursuste arv on ette nähtud, peab saama hakkama, kui sa oled saamatu. Näiteks, eks. Kohe vaatame siin niimoodi arvudele otsa ka natuke, et kas olemegi saamatud või on siin tegelikult ikkagi kusagil mingisugune probleem. Kuidas koolid, nagu siin eelmisel slaidil oli ka, et kitsa matemaatika maht on küll 8 kursust, aga vaatluse all olnud koolides õpetati kitsast matemaatikat 8–15 kursust. Nii, ja nüüd kui me mõtleme selle peale, et miks tegelikult, et kui me räägime, et see valikuvõimalus peab olema, et meil võiks olla ikkagi see kitsas ja lai matemaatika, et mis see selline sügavam võib-olla siis taust või mõte on, et miks meil seda kitsast siis ikkagi vaja on, siis üks hästi suur põhjus on see, et meie noorte õpilaste hulgas siis on piisavalt palju neid, kelle jaoks matemaatika ei ole see selline esimene huvi. Ja ei ole see, mis neil silma särama paneb. Ma alati, kui ma olen selle lause ära öelnud, siis ma ka alati ütlen sinna juurde, et ma tegelikult ei saa aru, kuidas see võimalik on. Aga eks ole on. Ja nüüd kui me mõtleme selle peale, et kitsa matemaatika ainekava on justkui alternatiiv sellele, et kui meil siis on tõesti see noor, kes seal kitsa matemaatika tunnis vaevleb, ütleme, või matemaatikatunnis vaevleb, eks ole, ja me tahame talle pakkuda seda võimalust, et aga tead, tegelikult on see, et sa saad oluliselt vähema kuidagi ka hulga materjaliga koolist selle keskhariduse kätte ja kõike muud sellist, eks ole. Ja siis ta selle asemel, et ta loodab, et ta vaevleb 8 kursust. Ja on 15 kursust. Nagu absoluutne pettus, et ma lootsin, et ma saan vähem kursuste arvu ja tegelikult mul ikkagi on neid matemaatikatunde täpselt sama palju kui sellel, kes laia õpib. Et see ei ole aus kaup, ütleks ma. Et selle kitsa matemaatika idee, kui me jõuame lahendusteni ka, siis see idee peaks ikkagi tõesti olema see, et need, kes valivad kitsa matemaatika, siis neil ongi see võimalus, et ta saab sinna selle kõrvale valida midagi muud. Mitte see, et ta valib või tema asemel valitakse veel
mingi arv kursusi matemaatikat. Aga ma saan ka aru sellest, et miks koolid seda teevad, et nad pakuvad matemaatikat. Sest et punkt 1, õpetajad on saamatud, nad ei saa seda kitsa matemaatika ainekava ju ära õpetada 8-ga, ja siis need õpetajad vinguvad, koolijuht tuleb vastu, annab talle neid kursusi rohkem. Teine asi on see, et aga kui siis see õpilane ütleb, et aga tead, ma tahaksin ikkagi tegelikult hoopistükis, ma ei tea, hispaania keelt ja prantsuse keelt ja filmindust ja ma ei tea, mida kõike veel õppida, siis kust see koolijuht leiab nüüd need inimesed, kes ta sinna klassi ette saadab. Ja siis selgub, et neid õpilasi on tegelikult ainult võib-olla 5 tükki ja siis see ei ole ju üldse kuidagi otstarbekas raha kulutamine ja ühesõnaga me jõuame neid asju siin lugeda ette küll ja veel, ja lõpuks ma saan aru, et kõik taandub tegelikult rahale, eks. Aga ühesõnaga, et kas siis on probleem, kas siis tegelikult on ikkagi see, et selle kitsa ja laiaga on nagu mingi teema, et on see tõesti, et ei saa hakkama selle 8 kursusega. Ja siia tabelisse ma lugesin kokku lihtsalt õpitulemused. See, et kitsas matemaatikas on 8 kursust, see on ainekavas, laias matemaatikas on 14 kursust, nii on. Ja kui ma nüüd lugesin kokku õpitulemused, nende kursuste kaupa, mis on, eks ole, erinevad õpitulemused, siis sain mina, et kitsas matemaatikas on 61 õpitulemust ja laias matemaatikas 99. Kuna see oli suhteliselt käsitsi lugemine, siis siin võib olla mingisugune viga. Aga suurusjärk on sama, eks ole. Ja mis on veel huvitav muidugi see, et kui te mõtlete, mis on selle kitsa matemaatika kohta nagu öeldud, et mis see kitsas matemaatika võiks nagu anda, et kitsas matemaatika on see, millega noor inimene peaks elus toime tulema. Ja lai matemaatikas on siis teoreetilisem ja matemaatika teaduse pool. Siis kui me nüüd neid õpitulemusi vaatame, siis kitsa matemaatika 61 õpitulemusest 2 nimetavad ära seda, et kuidagi on see seotud reaaleluga. Ja laia matemaatika 99 siis 14. Tegelikult igas kursuses on see, et see viimane õpitulemus on midagi ja tunneb ära, näeb, seostab seal päris elulisi, reaalelulisi probleeme, kõige muud säärast, eks ole. Ja kui ma siis nüüd natuke protsenti arvutasin, siis kursuste arv, eks ole, laia matemaatika kasuks on see, et on 75% rohkem neid kursusi. Õpitulemusi, kui me siit lugesime kokku, niimoodi puht füüsiliselt need õpitulemusi, siis õpitulemusi on laias matemaatikas ligikaudu 62% rohkem. Jällegi ka tegelikult ei ole see veel selline, et peaks kuidagi ütlema, et sa ei saa hakkama selle kitsa matemaatika ette nähtud tundidega, sest enam-vähem suurusjärk on sama laias laastus, on ju. Siis ma vaatasin neile õpitulemustele natuke veel otsa. Ja tunnistan siis üles, et siin jätkuvalt on siin teises veerus need kursuste arv, 8 ja 14, see on jätkuvalt sama, eks ole. Aga et nüüd ma siis vaatasin neid sisuliselt erinevaid õpitulemusi. Et enne olid lihtsalt, eks ole, et kui me võtame ainekava lahti, siis on seal see, et esimese kursuse õpitulemused on, punkt 1, punkt 2, punkt 3, need on seal, eks ole, ja neid siis oli seal enne kokku loetud. Et nüüd ma vaatasin neid sisuliselt erinevaid õpitulemusi. Nende arvudega on natuke teine lugu. Nende arvudega on niimoodi, et kui kitsas matemaatikas ma võiksin öelda, et neid sisuliselt erinevaid õpitulemusi on seal suurusjärk 45–50, siis laias matemaatikas on neid 60–65. Ja kui me nüüd seda protsenti vaatame, siis see, et kursuste arv on ikka jätkuvalt 75% rohkem, siis vaat nende sisuliselt erinevate õpitulemustega enam ei ole nagu sama suurusjärk. Et nüüd on niimoodi, et tegelikult laias matemaatikas on neid sisuliselt erinevaid õpitulemusi 32% rohkem. Ehk et siit võib nagu tekkida jääda see mulje ikka küll, et ega need õpetajad, kes ütlevad, et selle 8 kursusega seda kitsa matemaatika programmi nemad ära ei õpeta, et ei ole saamatud. Ongi probleem. Või siis käib see õpetamine kuidagi niimoodi, et näitan eemalt. Siin on mingi seda tüüpi asi ka, lähme edasi. Eks. Mis veel? Ministeerium on läbi viinud vähemasti ühe uuringu veel ja on küsitlenud seda, et
kuidas on nende siis see kitsa ja laia matemaatika nii-öelda see valik, kui ta gümnaasiumisse astub ja siis, et millist eksamit nad teevad. Ja kui kooli sisseastumisel laia matemaatika on valinud 82% sisseastunutest, siis eksamit on valinud hoopiski niimoodi, et 67% vastajatest valib laia ja 33% vastajatest valib kitsa. Ehk et siis üksjagu suur hulk neid, kes on tegelikult õppinud laia matemaatikat, valivad kitsa eksami. Mis on täiesti okei, las nad valivad, las nad teevad, eks ole. Nüüd ikkagi jõudes tagasi selle juurde, et mingi probleem meil siiski selle kitsa matemaatikaga, ma muidugi kardan tegelikult, mitte ei karda, vaid olen näinud, et mitte ainult kitsa matemaatika, see probleem on laia matemaatika õppijatega ka, eks ole. Et ma olen päris mitmel aastal käinud hindamas riigieksami töid. Sellel aastal tabas mind teatud mõttes üks kurbuse moment, kui see ülesanne, mida me hindasime, ootas seda, et noor inimene arvutaks mingit pinnatüki pindala, kasutades selleks integraali. Ja samal ajal me ootame, et see 12. klassi õpilane või siis varem lõpetanu või kes iganes, eks ole, kasutaks integraali pindala arvutamiseks. Samal ajal ta ei suuda selles samas ülesandes arvutada ristküliku pindala õigesti. Ehk et see on see hetk, kus sa mõtled, et midagi on ikkagi pahasti. Sest et olgem ausad, kui see noor inimene sinna ellu astub, et ta siis selle integraaliga pindala arvutada ei oska, siis küll, elame üle. Aga ristküliku pindala võiks ikka osata arvutada. Et siin on häda, ütleks ma. Ja veel, et mitte jääda umbes selle juurde, et räägib siin mingeid oma selliseid mälestusi, heietusi, et me oleme Tartu Ülikoolis päris mitmel aastal läbi viinud selliseid veebipõhiseid eksamiteks ettevalmistavaid kursusi ja ka nii laia kui kitsa omasid ja siin on nüüd mul toodud välja mõned need küsimused. Et meil on ülesanne ja siis, et need küsimused ei ole küsitud niimoodi, et õpilane siis näiteks selles veebitunnis küsib. Ei mitte seda, vaid ta on näiteks, meil on Moodle'is ka foorum, et ta sinna foorumisse esitab neid küsimusi. Ja mõnes mõttes on, võib-olla on loed ja hakkad naerma ja mõtled, et issand jumal küll, eks ole. Aga siis teiselt poolt, et kui ülesanne on selles, et meil on allahindlusperiood ja meil on ülesande tekstis mainitud Mari ja meil on mainitud Peeter ja meil on mainitud Jüri, kes teevad mingisuguseid oste. Minu enda küsimus muidugi on, et miks ostab Jüri 3 jopet, aga hea küll, võib-olla tal on vaja seda 3 jopet. Ja siis on küsimus, et kui palju maksab Piret särgi ja 2 kampsuni eest kokku. See on ülesande tekstis, eks ole, on selline küsimus. Ja siis, et arvutage jope esialgne hind, kui allahindlus oli 60%. See on, eks ole, lihtsasti kohe leitav ilma seal kuidagi mingeid võrrandid või süsteeme koostamata. Ühesõnaga, õpetaja jaoks on see lihtne ülesanne. Natuke protsenti võrrandisüsteem tehtud. Aga milles on õpilasel probleem? Kes on Piret? Et kuidas see Piret siin pildile mahub või et mis temaga siin on? Jah? Mina saatasin seda ülesannet tol aastal hindama ja see oli 10 punkti ülesanne ja meil oli täitsa palju selliseid lahendusi, kus oli kirjutatud ainult üks lause, Piret ei maksnud midagi, sest teda ei olnud toetanud. No vot, eks ole, et nüüd on küsimus, et kas siin on probleem matemaatikas
Või on siin probleem milleski muus? Et noh, see on mingi kompleksne probleem, julgen ma arvata, eks ole. Et ilmselt ei oleks neid küsimusi ja neid lauseid, et Piret ei maksnud midagi, sest Piret ei olnud poes, neid poleks olnud, kui me oleks ära unustanud kõik need Marid, Jürid ja Peetrid ja öelnud lihtsalt, et selline ost oli nii palju, teistsugune ost oli teistsuguse hinnaga, kolmas ost oli kolmandat ja kui nüüd neljas ost oleks, vot selline on, palju see oleks olnud. Et jätame need inimesed mängust välja, aga meil on ometigi see, et me tahame teha elulist ülesannet. Noh, keegi ikkagi läheb ju sinna poodi, keegi ikkagi ostab. Et ühesõnaga sihuke kurb naljakas olukord. Ja siis ikkagi jällegi mõtleme selle peale, et see noor inimene näiteks, kujutagem ette, et see on see keskmine koolilõpetaja, see, kes lõpetabki 12. klassi, kes ei ole see varem lõpetanu ja nii edasi, eks ole, ta on 12 aastat koolis käinud. Ta on ilmselt ka võib-olla natuke protsentarvutusega kokku puutunud, aga probleemiks on Piret. Siis teine ülesanne. See on ka eksami ülesanne, kui ma õigesti mäletan, eks ole, et firma tegeles metsamarjade kokkuostu ja nende edasimüügiga. Jällegi, et ühel nädalal ostetud nii palju marju, järgmisel nädalal 20% võrra vähem kui eelmisel nädalal ja siis seal midagi küsitud. Ja küsimus õpilasel on siis selline, et tekstis on öeldud, et igal nädalal 20% vähem kui eelmisel, kuidas ma seda arvutan või kirja panen. Ehk et siin nüüd ei ole seda küsimust, et kes on Piret, aga et siin on see küsimus, et millest ma seda protsenti arvutan. Ehk et ja see ei ole ju isegi seda, jällegi, kui te mõtlete matemaatikaõpetajana selle ülesande peale, siis see tundub olevat ju nii elementaarne. Sul on antud see suurus, sul on öeldud, et see väheneb 20% võrra, arvuta sealt see 20% ja lahuta ja siis jälle arvuta ja lahuta või tee, mis tahad, eks ole. Et protsentarvutuse nagu kõige lihtsamat tüüpi ülesanne. Aga ei ole see, et ei tekita küsimusi. Siis selline näide. See nüüd, ma arvan, see ei ole eksami ülesanne, see on tegelikult üks jada ülesanne. Või see on nüüd jällegi see, et õpetaja loeb ülesande teksti läbi, mõtleb, et jada ülesanne. Samas, eks ole, ei pea ju mingeid jada valemeid siin kasutama, lahendavus tahad seda ülesannet, eks ole. Aga tundub, et õpilane on ka aru saanud, et tegemist on jada ülesandega, sest küsimus on, et kas ma leian siin n-i või mida ma leian. Ehk et see sükene pidev küsimus, kui me räägime nüüd jadadest, et siis nendes jada tähistustes, kas ma leian n-i, kas ma leian a-n-i või ma leian s-n-i. Mis need on, mida ma siin leidma pean? Ja ei tea, ära leia n-i, leia lihtsalt see, et kui pika jalutuskäigu see haige 7. päeval teeb, issand jumal, eks ju. Et tahaks nagu öelda, et jällegi ju iseenesest lihtne. Kui ma praegu meenutan, siis küllap see küsimus, et kas ma leian siin n-i või midagi muud, oli tingitud sellest, et kusagil oli see pealkiri aritmeetriline ja geomeetriline jada. Ehk et õpilane saab aru, tegemist on jada ülesandega, seal on need n-id, a-n-id, s-n-id tegelased, ma pean sealt midagi leidma ja kuidagi see terve mõistus, et lihtsalt leia see, mida küsitakse, see kaob kuhugi ära. Nii et teatud mõttes tekib tunne, et me seal koolis ja mitte siis ainult kitsa matemaatika juures, rikume ära need õpilased, nad ei oska lihtsalt sükest tavaliselt, talupoja mõistust enam ei oska nagu rakendadagi. Ja üks küsimus veel jäätiste kohta, mis olid pakitud 3 kasti
See nüüd oli ka jällegi on olnud, eks ole, eksami ülesanne. Esimene küsimus, juttu pikalt, eks ole, vahvlijäätistest, pulgajäätistest. Praegu just mõtlesin, et küll on hea, et siin ei ole veel mingit kolmandat sorti jäätist, et mis võiks võib-olla asja nagu eriti huvitavaks teha. Aga jah, et küsimus siis esimene, et kui palju kaalus üks pulgajäätis ja kui palju kaalus üks vahvlijäätis. Ja need B ja C, need juba natukene, vähemasti see B vist ootab selle A vastust. Ja õpilane küsib, ta oli saatnud pildi oma lahendusest, ta oli sinna juba mingisuguse võrrandi hakatise koostanud. Aga küsimus on see, et ma ei ole kindel, mida alguseks X-iks võtta. Kas jäätise kaalu või jäätise kaste. Ehk et see jälle see sama olukord, et ma kujutan ette, et see on ju tegelikult väga lihtne mingi, ma ei tea, võrrandisüsteemi ülesanne. Eriti lihtsaks läheb ülesanne mu meelest või nagu, ma ei tea, lihtne on hästi vale sõna siin kohal, aga kuidagi arusaadavaks läheb ülesanne näiteks ju siis, kui sa joonista sinna üks kast ja joonista sinna teine kast ja joonista kolmaski kast ja tee sinna mingid jäätisasjad peale nagu kohe teine teema. Ega mis ma selleks X-iks võtan? Et kuidagi sellistes küsimustes ollakse nagu, või sellistes probleemides on õpilased kinni. Et me peame nagu kuidagi sellest lahti saama, et tühja see, mis sa, ma ei saa muidugi öelda tühja see, mis sa X-iks võtad, aga probleemi lahendamine peab kuidagi nagu teisest otsast pihta hakkama, eks ole, et võib-olla pole üldse X-i vaja, lihtsalt, ma ei tea, arvuta, tõsta ühest kastist teise midagi piltlikult, kas või on ka olemas kogu see lugu. Okei, nüüd ma olen siin piisavalt kaua halanud või rääkinud sellest, et mis kõik nagu pahasti on. Ja võiks muidugi teha nii, nagu ma saan aru, moodsamad kogemused on, et lihtsalt halamegi. Räägime sellest, mis probleemid on ja räägime veel natuke, mis probleemid on, küll me leiaksime siin veel rääkida, aga lahendusi ei paku, sest et see pole nüüd huvitav, kui sa probleemi ära ka lahendad, aga ma olen natuke vanamoodne inimene võib-olla. Ja nüüd see lahendus, mis ma siin olen välja pakkunud. See ei ole minu personaalne nii-öelda lahenduse variant. Me siin paar nädalat tagasi Tartus oma keskuse inimestega istusime koos, pidasime seminari teemal, et mis värk selle kitsa matemaatikaga nüüd ikkagi on. Et meie esimene nii-öelda ja hästi kiire vastus, kui esimene küsimus oli see, et kas kitsas matemaatika ei jah, siis esimene hästi kiire vastus oli see, et jah, loomulikult, kitsas matemaatika peab jääma. Aga selle kitsa matemaatika ainekava vajab sisulist muutmist. Et see, mis ta praegu on, selliste kursuste arvuga, see ei õigusta ennast. Et eriti veel selles olukorras, kui ma üritan jätta õpilasele muljet, et tal on valik ja tal on nagu valik selline, et kui ta valib näiteks kitsa matemaatika, siis ta saab sinna kõrvale võtta midagi, mis talle võib-olla rohkem huvi pakub. Siis see, et me tegelikult õpetame seda 8 kursuse kitsast matemaatikat ikkagi ka 14 kursusega, siis see ei anna seda valikut, eks ju. Ja mis see selline lahendus siis on, et esiteks see sisuline muutmine. Ja meie nägemuses, et kui praegu on see kursuste arv, eks ole, on 8, mis on jagatud, kuidas ta siis on jagatud? 3, 3, 2 või eks ole, sõltub vist jah koolist, kuidas võimalused on ja kõik ja nii edasi, et siis meie pakkusime, et seda kitsast matemaatikat võiks õpetada selliste kursuste arvuga, nagu seda on 5 + 3 + 2. Ja need siis mõeldud niimoodi, eks ole, et 10. klass, 11. klass, 12. klass, nagu niimoodi, eks ju. Niimoodi praegu jagatud, kuigi jällegi, ma kujutan ette, et kui mõni kool väga tahab, siis ta õpetab nüüd 3 + 2 näiteks 11. klassis ära, eks ole, ja on seal noorel inimesel matemaatikaga rahu maa peal. Aga et esimesed 5 kursust võiks olla meie arvates näiteks laia matemaatikaga ühised.
Ja et see kitsa ja laia matemaatika see vahel valimine, et see toimuks siis alles seal 11. klassis või siis 10. klassi lõpus. Et selle valimisega on veel ka tegelikult terve rida küsimusi ju. Et kes tegelikult valib selle, kas õpilane hakkab õppima kitsast või laia? Suure tõenäosusega teeb seda valikut lapsevanem, eks ole. Siis miks ta otsustab kindlasti just kas üks või teine, et milline on see kuvand sellel kitsal ja laial, et pigem on, ma kujutan ette praegu see kuvand selline, et kitsas on niisuguste rumalate matemaatika ja siis lai see on niisugune tegijate matemaatika, eks ole, et kuidas ma siis soovitan oma lapsele, et mine õpi seda kitsast. Ja siis teine teema, et mida siis ülikool tahab? Kas ülikool tahab kitsast, kas ülikool tahab laia, kas ülikool üldse matemaatikat tahab? Ja nii edasi. Aga et kui võib-olla see valik oleks seal pärast 10. klassi, et äkki see kuidagi annab mingisuguse info õppijale ka, et kui pädev ta siis tegelikult on või midagi sellist. Aga ühesõnaga, see on selline nii-öelda projekti tasemel lahenduse pakkumine, et ühesõnaga selles mõttes töö sellise ainekava väljatöötamise nimel ei käi. Ärgem selle kartkegi. Siis need kitsa matemaatika kursused, need võiksid siis päriselt keskenduda sellele igapäeva elus vaja minevale. Meil on praegu öeldud küll, et kitsa matemaatika, või see praegune kitsas matemaatika peaks rõhuma sellele, et mis aitaks inimesel elus toime tulla, aga et päriselt. Ja ma tegelikult vihkan seda päris elu sõna tegelikult või midagi sellist, aga et kui me vaatasime neid küsimusi, siis tundub, et protsent on mingi see teema, mida ilmselt võib rääkida hommikust õhtuni ja siis jälle järgmisest hommikust õhtuni edasi. Siis võib-olla planimeetria põhitõed. Tõesti see, et noor inimene ei hakkaks ristküliku pindala arvutama valemiga 2a + b-d. Ühesõnaga, need on niisugused esmased mõtted. Ja ära kasutada ikkagi selles kitsas matemaatikas rohkem seda tehnoloogiat. Et las ta siis teebki midagi seal arvuti taga. Eks ju. Ja muidugi, kui mingi selline ainekava muudatus kuidagi kunagi peaks tõepoolest juhtuma, siis on vaja ka selliseid õppematerjale, mis seda õpet väga toetaksid. Et ei oleks niimoodi, et vaata, ainekavas on kirjas niimoodi, mitte ühtegi õpikut ei ole, mitte ühtegi, ma ei tea, õpperaamatut ka ei ole, palun õpeta. See ei ole õpetaja suhtes aus. Mis siis veel? Veel lahendusena. Pakuti välja selline mõte, et meil on praegugi eksam 2-osaline, riigieksamist räägin siis, eks ole. Aga et võiks olla niimoodi, et kohustuslik kõigil on ainult esimene osa. Ja miks mitte ei võiks see olla näiteks mingi e-eksami vormis. Ja teine osa siis neile, kes tahaksid minna edasi õppima. Et üks osa on siis nii-öelda see, et saan gümnaasiumist välja, teine osa on see, et tahan üritada ülikooli sisse astuda. Ja kuna siin erinevaid jutte e-eksamitele üleminekule või üleminekust justkui on, et siis tundub kuidagi mõistlik, et ärme lahenda ühte probleemi, et teeme ainult e-eksami, vaid et äkki saaks panna mitu asja kokku, aga ühesõnaga see on tähtsamalt inimeste probleem, see pole enam minu asi. Siis veel küsimusi ikkagi. Siin juba mainisin ka, et aga millal siis ikkagi teha see valik kitsa ja laia vahel. Et kui mõelda näiteks selle variandi peale, et õpilane valib pärast 10. klassi,
siis mis probleeme see endaga kaasa toob, on see, et ta on seal 10. klassis õppinud ühe õpetajaga ja kui ta nüüd otsustab, et ta tahaks minna õppima kitsast matemaatikat, ühesõnaga kool, ma ei tea, saab kuidagi teada selle lennu peale, palju iganes õpilasi seal lennus on, et mingi hulk tahab õppida kitsast, mingi hulk tahab õppida laia, siis on nüüd jällegi, eks ole, kohe see probleem, millega ilmselt niimoodi koolijuhid hakkaksid siis kokku puutuma või need, kes koolides tunniplaanidega tegelevad, ühesõnaga need inimesed, et kuidas see tunniplaan, eks ole, kokku pannakse, aga see ei ole ka praegu, ütleme siin, kui tahta, siis saab. Aga ilmselt toob see kaasa selle, et õpetaja vahetub. Kellegi jaoks igal juhul õpetaja vahetub ilmselt, et kui see, kes on õppinud, ütleme, sõltub muidugi kooli suurusest ja kõigest veel, aga et kui see õpetaja on õpetanud näiteks 2 paralleelklassi ja seal siis 10. klassis kõigile ühtmoodi laia, siis toimub see mingi valik, osad tahavad õppida kitsast, osad jätkavad laiaga, et siis ilmselt see, kes läheb õppima kitsast, tal võib-olla näiteks õpetaja vahetub või need, kes tahavad minna õppima laia, noil õpetaja vahetub. Kas see on probleem, on küsimus. Kas see on asi, mida peaks kuidagi iga hinna eest vältima, et kui on 10. klassis üks õpetaja saadud, lasta siis õpetab 12. klassi lõpuni välja või on see võib-olla teretulnud, kui vahepeal õpetaja vahetub. Selline küsimus võib olla näiteks. Ja siis ikka tõesti see, et see kitsas ei võrdu nõrk, et see tuleks kuidagi ka nii-öelda avalikkuseni, lastevanemateni viia. Ja kui siin oli küsimus või nagu see, et aga kas see matemaatika, mida me gümnaasiumis õpetame, et kas see vastab ülikooli nõuetele või ülikooli soovidele ka, siis me küsisime nende inimeste käest, kes tegelevad esmakursuslastega. Ja nende selline põhiline või kõige esimene reaktsioon oli see, et sisuni suurt ei jõutudki, et kas see matemaatika sisu kuidas sellega lood on. Aga põhiline mure oli see, et need, kes siis tudengiteks on saanud, nad ei oska iseseisvalt õppida. Et nad ei ole piisavalt iseseisvalt õppida ei oska ja hoopis see on probleem. Et kuidagi hoopis sellest tuleks üle saada. Ja minu mõtted hakkavadki tegelikult praegu otsa saama. Et lõpetuseks tahaks ma siis öelda, et kui me oma noortelt ootame, et nad ei suhtuks matemaatikasse kui mingisse kolekolli ja mõtleksid, et nad saavad hakkama ja siis see edenemise mõtteviis ja kõik nii edasi, et kui mul on probleem, siis ma otsin lahendust, mitte ma ei ütle, et see on probleem ja ma ei tegele sellega. Ehk et ka siin praegu see on mõtteviisi küsimus, kuidas me lahendame ära selle probleemi, et see, mis praegu võib-olla ei tööta, et kuidas see tööle saada. Mitte öelda, et on juba olnud niimoodi ja läheme edasi ja äkki sureb ise välja kuidagi või et kui ka abi ei osuta, siis kaob ära või midagi niisugust. Nii et me peame olema sellise mõtteviisiga, et see on lahendatav see küsimus. Allikad, mida ma kasutasin seda esitlust tehes, siis nagu öeldud, kasutasin Tiit Lepmani neid slaide vilistlaspäevalt ja siis ametlikke neid ministeeriumi uuringu faile ja siis ka õppekava loomulikult, kust ma muidu neid õpitulemusi sealt kokku lugesin. Peast neid ma küll tõesti kõik ei tea. Ja minul saigi jutt otsa. Aitäh! Kuna meil on mõni hetk veel paneeli alguseni aega, siis tegelikult tahaks ära kasutada seda hetke, et kas Kerli sõnumid tekitasid praegu saalis mingisuguseid küsimusi, mis ei suuda enam hoida vaka all ja tahaks kohe küsida. Huvitav.
Hele tahab seal küsida midagi. Ei, ma ei taha küsida, ma lihtsalt tahtsin kommenteerida need tekstid, mis sa sinna tegelikult tõid, kus oli lugemises küsimus. Ma olen eesti keele õpetajatele öelnud, et kas te saate aru, et matemaatikaeksam jääb Räägi mikrofoni. Et ma olen eesti keele õpetajatele öelnud, et matemaatikaeksam jääb keele taha pidama. Ja nad ütlevad rahumeeli, jah, me teame seda. Aga siit oli üks kolleeg jagas muljeid ja ta ütles, et ta andis eesti keele tundi kaasa matemaatika teksti. Eesti keele õpetaja oli väga rahul, et mõtle, millise tekstiga saime tööd teha. Nii et võib-olla koolis peaks seda siis katsetama, et matemaatika tekst anda eesti keele õpetajale tundi. Et kui siin oli see lõimingu teema ja siis me alati oleme kuidagi hädas, et matemaatikat on keeruline lõimida teistega, et siis anname oma neid tekstülesandeid emakeele õpetajatele, et lugege koos. Mis ikka tähendab, kui rattur hilineb starti 2 minutit, aga siis uhab seal natuke kiiremini sõita ja jõuab kuhugi õigeks ajaks, et see on see, et need on sellised sõnastused, et mõnikord, kui ise esimest korda loed, mõtled ka, et hilines 2 minutit, et kas need stardid, need ei ole kuidagi, et kõik on kohal ja lähevad või okay. Midagi sellist. On meil veel mõni märkamine, küsimus? Aha. Jah, see on hea tähelepanek. Ma ei oska sellele siin niimoodi praegu vastata. Nagu öeldud, need 5+3+2 olid lihtsalt pakutud selle ideena, et praegu on laias, 10. klassis 5 kursust, et need võiks olla samad. Aga see lahenduse idee on nagunii ainult üks idee, et siin võib olla see on võib-olla mingi seda sorti kursus, mis ei ole ainult mingi kitsa spetsiifiline, vaid see ongi, ma ei tea, noored on saanud gümnaasiumisse, esimese sammuna tehakse mingisugune test, et kas tal üldse on äkki vaja seda lisakursust, mis jookseb paralleelselt seal näiteks esimese kursusega ja kuidagi midagi sellist. Ja ma saan aru, et kui sul muidu on, kui me räägime 45-minutilistest tundidest, et kui sul muidu on 5 tundi nädalas, et siis on 10. Ma ütleks, et puhas rõõm, eks ole, aga ma ilmselt leian siin neid õpilasi, kes ei oleks minuga ühel meelel. Jumal küll. Ei, ma tahtsin lihtsalt pakkuda välja veel ühe variandi, et võib-olla selline Soome lähenemine, et nendel on ju esimene kursus gümnaasiumis on ühine, just ainult esimene kursus, kus on suhteliselt sellist, ütleme siis põhikooli kordamist ja natukene midagi juures. Ja siis pärast seda on valik, et võib-olla mitte terve see esimene aasta ei peaks olema ühtemoodi. Et see võimaldaks ka ühtlasi natukene midagi korrata kõigil ja samas mingi pilt juba tekiks, et neil minust on jadad seal ja mingisugused suht lihtsalt hoomatavad asjad. Me võtame su sinna töörühma, mis seda ainekava hakkab koostama. Et mina tahtsin ka just seda öelda, et kui need
plaan on kindel selline asi teha, siis kohe kindlasti, või noh, selles mõttes, et selline asi välja käia, siis kohe kindlasti see 5 esimest kursust ei saa olla laia 5 esimest kursust, et seal peab ka ümberkorraldusi tegema. Et nagu midagi võib-olla 11 ümber tõsta, et seda ei saa nii tuimalt võtta sel juhul. Meie seal Tartus Matemaatikahariduse Keskuses punkt 1 ei võta mitte midagi tuimalt. Meil on nagu kõik väga kirglikult ja noh, tõesti see 5 + 3 + 2, see on siuke hästi idee. Et noh, isegi töörühma ei moodustata praegu kuskil, nii et Harlet, vabandust, ma saan sulle tegelikult seda kohta pakkuda. Ikka veel küsimusi. Tegelikult on see probleem juba ka just 40 aastat olnud, et olen olnud nagu laia matemaatikaõpetajaga, olen kogu aeg tegelenud nõrkadega. Et teadsin kunagi, kus maakonnas midagi väga hästi oli jutumärkides ja siis minu poole alati pöörduti, et kui oli põhikooli eksam või siis see teine eksam, et kuidas oli, et ma ütlesin, et kõik oli C, et paluks A-d. Et siis me tegime uude leppaga kokkulepet, on nüüd kahjuks kadunud meie seast, on Pilveriigis, et ma kirjutasin lahti, et kuidas nõrk hakkaks põhikooli eksamit tegema. Et siis me saime nagu tulemusi paremaks, aga kutsekoolides ja mittestatsionaarsetes me tegelemegi algul kordamisega, sest meile tulevad kõik need, kes mujalt välja kukkunud on. Et see on nagu meie leib, aga me oleme pahad ikka. Et me juba panime omale kirja, et me ei võtnud Soomest eeskuju. Soome omad käisid kutsekoolis meil ka õppimas, nii et aitäh. Mulle tundub, et me hakkame vaikselt, ma tulen siit posti tagant välja ja siis räägin edasi. Me tõmbame selle peaettekande kokku. Aitäh sulle, Kerli, oma mõtteid jagamast ja oma Tartu kolleegide mõtteid jagamast. Ja üks paslik aplaus siia lõppu veel. Ja nüüd on tõesti see koht, kus ma paluksin siia ette need 5 inimest, kes meil osalevad paneelis. Nad ise teavad, et nad seda juba peavad tegema, te võite liikuda allapoole ja samal ajal teen ka põgusa tutvustuse. Meie paneelarutelus osalevad siis Haridus- ja Teadusministeeriumi üldhariduse õppekava ja õppevara valdkonna peaekspert Helle Hallik, Haridus- ja Noorteameti matemaatika juhtiv ekspert Riina Taidre liigub siin meie diivanite poole. Ma ühe asja palun, ma tahaks jääda siia kõige vasakule. Meiega liitub ka Hele Kiisel Eesti Matemaatikaseltsist. Iriina Kihu liigub ka diivanite poole, on siis Pelgulinna riigigümnaasiumi matemaatikaõpetaja. Ja viimaks, aga mitte üldse vähem tähtsana, Jüri Kurvits, kes siis Tallinna Ülikoolis matemaatika didaktika teeneka lektorina töötab. Nii, mikrofone me saame jagada siit laua pealt. Kõik need värvilised mikrofonid on teie kasutada. Ja mina siis püüan seda vestlust nüüd siit eest vedada. Kõigepealt, mis on see, mis Kerli ettekandest kõlama jäi? Mis on see, mis on kõige olulisem? Palun, Hele. Tere! Kõigepealt ma teen väikse täpsustuse, et minu osakond nüüdsest on alus- ja põhihariduse osakond, ehk see vana õppekava ja õppevara sellist valdkonda enam ei ole. Meil olid ka kevadel struktuurireformid mõnusalt, kõik asjad tõsteti ümber. Aga eks me oleme Kerliga ja tegelikult ka teiste matemaatikutega juba eelmisel aastal üsna põhjalikult selle sama teema ette võtnud, et mis sellest gümnaasiumi matemaatikast saab. Mina olen tutvunud kõikide nende uuringutega, mis on tehtud nii selle 2018. aasta omaga kui ka 2020 oli ühe töögrupi selline kokkuvõttev uuring. Ja on näha, et see kitsas matemaatika ta ei ole võib-olla realiseerinud selliselt, nagu tema koostajad on seda kunagi ette näinud. Ja ta vajab muutust, ta vajab ümbermõtestamist.
ja kuna nüüd meil on ministeeriumis juba käimas selliste uue tulevikuõppekava baaspõhimõtete loomine, siis üsna pea oleme me alustamas ka uute matemaatika ainevaldkonna kavadega, kui see tuleb. Matemaatika ainevaldkond, võib-olla tuleb sealt mingisugune lõimitud ainevaldkond. Et see on nagu õige koht, kus neid arutelusid praegu siin alustada ja esmaseid ideid välja pakkuda ja selle teema peale mõelda. Suurepärane, aitäh sulle, Helle. Riina, mis sind kõnetas Kerli jutuajamises? Tere! Mulle väga meeldis see, et ta pakkus ka välja lahenduse. Et me kõik ju teame, milles meil murekohad on, aga keegi ei taha lahendustest rääkida. Et keegi ei julge lahendustest rääkida või need lahendused, millest me räägime koolis, ei jõua mitte kuskile. Et siin oli üks lahenduse variantidest, neid on kindlasti veel või siis me suudame täna midagi välja mõelda. Eks me vaatame, aga just see lahendus on ka tegelikult ju vajalik leida. Et me teame, et on viga, aga leiame nüüd lahenduse. Aitäh. Hele Kiisel, teie olete matemaatika õpetamise, matemaatika-haridusega väga pikalt kokku puutunud. Kuidas teie seda ettekannet ja tänast olukorda näete? Mis teid kõnetas? Tegelikult ma tahtsin öelda, et aastast 1961, kui tekkisid esimesed eriklassid, ei ole meil kunagi olnud ühte ainekava. Me oleme mitmel tasemel õpetanud. Ja need, kui meil oli matemaatika valikeksami aeg, siis ma ei tea, kui õiglane see oli, sest ühele samal eksamile tulid nii matemaatika, füüsika süvaklassi lõpetanud, kui ka need, kes olid õppinud 9 kursust, eks ju. Et praegu ma ütleksin niimoodi, et kui siin ajalooliselt toodi välja neid, et meil on 3 ja 2 ja 2 selline versioon ka olnud, siis mulle tundub, et tol hetkel, kui need kehtisid, olid meil Eestis ikkagi koolijuhid tunduvalt matemaatikasõbralikumad ja üldiselt õpetati tunduvalt suurema tundide arvuga seda. Et selles mõttes, et tundide arvust lähtudes ainuüksi ei saa vaadata seda, et kas oli see kitsam või mitte. Aga praegu ma ütleksin, et see on alternatiiv, kui meil põhikooli lõpetab või lõpetamisel 25% kukub läbi. Meil on õpilased, kelle lagi on 6. klass, need täiesti olemas uuringute järgi, siis meil peab olema 2 ainekava. Ja võib-olla on hea, kui need on riiklikult olemas. Kuidas see välja näeks? Mina pakuks ka sinna alternatiivi, nagu Kerli juba pakkus, et 5-2, aga selles mõttes on saalist tulnud ettepanek õige, et kui meil, kas sa Helle oskad öelda, mitu protsenti meil läheb, mitu protsenti põhikooli lõpetajatest läheb gümnaasiumisse? Hetkel umbes 70%. Hetkel läheb gümnaasiumisse umbes 70% ja 30% siis valib muu hariduste. Samas meil on ikkagi lootus, et võib-olla läbi nende 4-aastaste kutse keskhariduse õpiteede leiavad päris paljud teega just kutseharidusse ja võib-olla see tulevikuprognoos võiks olla selline 60-40. Aga Soomes on praegu 50-50, eks ju. Et selles mõttes me ei saa kõike spikerdada niimoodi naabrite pealt, et minu ettepanek oleks näiteks see, et võtame kitsa ainekavast ära kõrgema matemaatika, kursuste arvu ei kärbiks, õpetame neid ülejäänud teemasid võib-olla natuke põhjalikumalt. Ja sellega võiks öelda, et ülikoolidel langeks võib-olla ära see probleem, et kitsaga saaks ülikooli võtta nendele erialadele, kus matemaatika sõna sees on, eks ju. Et ütleme, et üks on ainekava, teine on tegelikult, et me peaksime mõtlema, mis on see präänik, mis sunnib õpilast pingutama nii kitsa kui laia eksamil näiteks. Et riik on tasuta hariduse andnud, ta käib 12 aastat koolis ja läheb 1 punkti püüdma. Vot see mulle küll ei meeldi.
aitäh, Hele. Irina, mis sind kõnetas? Võib-olla kõigepealt see, et ma tegelikult ei olegi saamatu, et mulle näidati protsentides, et see oli okei. Et ma läksin kooli küsima, et kitsa 8 kursusega on natukene raske õpetada. See oli nagu võib-olla selline esimene ahaa-efekt, et jaa, et nüüd on nagu numbritega seda teistmoodi tõestatud, kui mina olen seda üritanud võib-olla millalgi oma koolis näidata. Oma sisetunde pealt, on ju? Ja teine võib-olla, mis tuli see mõte, kui vaatasime neid ülesanded, et tegelikult ei ole murekoht see, et õpilased ei oska matemaatikat. Neil ei ole õpioskusi ja neil ei ole ülekandvaid oskusi. Ehk kui me mõtleme, kuidas tekkis matemaatika, tekkiski näiteks naturalarvude hulk sellepärast, et oli vaja midagi loendada ehk vajadusest. Aga praegu tundub, me olema ka lähenema sellele, et meil on vaja õpetada matemaatikat, mitte oskusi. Et mingid teemad on vaja ära õpetada, mitte see, kuidas sinna jõuda või mis ta sellega saab. Ja 3. mõte mul oli ka, aga ma äkki hetkel ei meenu. Õnneks meil on veel mõnda aega võimalik siin omavahel vestelda. Jüri, sa oled nüüd kuulanud Kerli ettekannet. Esimesed mõtted, mis sul peast tahaks välja saada? No jah, aitäh, Kerli, oli huvitav. Ma siiamaani saa aru, miks tõesti oli Jüril vaja 3 jopet. See mind tõesti kõnetas, see küsimus mind nüüd kummitab. Ja kes on Piret, on ju, see on ka. Ja. Ma saan aru, kus Mari veel on ju, okei, siis on selge, aga kes on Piret seal Jüri kõrval veel. Ja. Aga kui nüüd tõsiselt rääkida, kuigi see oli väga tõsine väljakutse, mida Kerli enne välja pakkus, Liina rääks väga sellist mind kõnetavat nagu teksti selles mõttes, et mida me siis õpetame koolis matemaatika, ütleme nime all, on ju. Ja kas me edastame teatud fakte, teadmisi, valemeid, algoritme või kujundame mingit oskust, on ju. Ja kui me tuleme nüüd oskuste juurde, siis on selge, või veel lähme õppekava juurde. Meil on õppekavas kirjas, et matemaatika õppe eesmärk on ju matemaatika pädevuse kujundamine. Ja matemaatika pädevus on ju väga kompleksne, on ju. Seal on teadmised, seal on oskused, see on hoiakud, uskumused, see on väga kompleksne. Aga kompleksne asi ei arene kiiresti. Ja selle matemaatikaga ongi see väga suur probleem või väljakutse, et kui me tahame, et meie lapsed oleksid matemaatika-alaselt pädevad, siis nad peavad aru saama, ja meie kõik peame aru saama, et see on väga pikaajaline protsess. Selleks on vaja palju tunde. Ütleme ausalt, on ju. Me võime kas või 2 korda vähendada ainekava sisu. Võime, aga tunde ei tohi ühtegi ära võtta, paneme juurde. Ja, et see on see küsimus, sest ma mäletan, kui mina käisin gümnaasiumis, mul oli 9 tundi matemaatikat nädalas. Mul oli 7 plus 2 veel igaks juhuks. Kokku siis 9. Ja, nii et kujutage ette, 3 aastat on ju 9 tundi matemaatikat, on ju. Ja peale selle veel 4 tundi keemiat seal kõrval näiteks. Ka 2 igaks juhuks. Paistab, läks vaja, on ju, et ma nüüd ei kahetse seda, on ju. Nii et aeg ja pingutus ja kuidas see nüüd niimoodi edasi anda ka ühiskonnale, et esiteks me vajame aega ja teiseks me vajame ka koos pingutamist. Ma arvan, see on need peamised küsimused. Aitäh. Helle, ma pöörduksin oma järgmise küsimusega teie poole, et me räägime siin sellest, et me oleme mingisuguses murdepunktis, me peame midagi muutma. Mis oleks siis see üleüldse matemaatika haridusest, see osa, mis on ühe gümnaasiumi lõpetaja jaoks oluline, mis on see sisu, mille me peame alles jätma? Jüri siin natuke puudutas seda pädevuse teemat juba, siit läbi käisid laiemad oskused, ka õpioskused, aga kui me räägime just matemaatika teemade osas, mis on see sisu, mis sinna alles peaks jääma? Aga kas üleüldse on oluline, et teema on tegelikult oluline, et omandaks mõtlemisoskuse, järeldamisoskuse, abstraktse mõtlemise ja tegelikult me võime mõelda, et okei, võtame ära algebra, võtame ära lihtsustamisülesanded.
aga mis tegelikult sellega kaasneb? Ma pean hakkama paar sammu ette nägema. Ma pean hakkama läbi mõtlema. Mul ei ole seal, ei tea kui palju valemeid, mul on mõned seosed, aga ma peaksin nagu oma aju suutma treenida, eks ju, millegipärast samme loeme me küll kõik, aga mõtelda nagu ei tahaks. Et see mõtlemine, eks ju, ma eile rääkisin oma juuksuriga, tema ütles niimoodi, et näed, mu lastel läks nagu väga hästi matemaatikaga. Ja ma ütlesin, no, aga mis siis on oluline? Tead, kui matemaatikaga hakkama saab, siis ta saabki elus hakkama. Ta suudab planeerida, ta saab väga lihtsast asjast aru, et ei saa kulutada rohkem, kui sisse tuleb. Ja need on nagu need, ma ei tea, matemaatikaeksamil võite kokku lugeda, mitu valemit läks vaja või läks hoopis vaja seoseid ja arusaamisi. Ma hindasin sel aastal riigieksamil jadade ülesannet. Selle asemel, et kasutada jada definitsiooni, või issake, milliseid võrrandissüsteeme kokku kirjutati ja need lahendati ära ka veel ilma niimoodi probleemideta. Siis ma mõtlesin, et järelikult on aur pandud selle peale, et ma treenin midagi, aga mõistest ei saa aru. Et noh, mina jätaks võib-olla enamus asju paika, aga selleks on, nagu Jüri ütles, tõsiselt aega vaja. Riina. Mul sellega seoses tuli üks mõte, et selles mõttes, et mina alati oma õpilastele rääkisin tunnis, üldse kui me alustasime koostööd, et matemaatikatund, kui sa siit mitte midagi muud kaasa ei võta, on kui jõusaal sinu ajule. Sa kasvatad oma mõtlemise musklit ja tihtipeale nendest rasketest olukordades, kus no tõesti selle logaritmiga ei ole mul õhtul seal poes mitte midagi teha, aga no võtame siis täna selle kui jõusaali trenni, sa lähed ja teed selle trenni ära ja kui sa 3 aastat oled siin teinud või 12 aastat, siis mingi mõtlemine võime võiks ju olemas olla ometi. Annan siit Irinale sõna üle. Hea jutt küll, me saame sellest kõik aru, et mõtlemine on see lõpuks, mis võime peab õppijal alles olema, aga kui me mõtleme nüüd selle kitsa matemaatika peale, me räägime sellest, et me peame midagi muutma, mis oleks siis see, mis alles peab jääma ja mis on see, mille tõstame kõrvale? Mina arvan, et lihtsustamises peaks olema rohkem defineeritud, mida me seal lihtsustame. Kas me peame kitsal õpetama irratsionaalavaldiste lihtsustamist? Kas me ei saa seda oskust saavutada algebraliste murdude lihtsustamisel? Kas trigonomeetrilised lihtsad lihtsustamised? Et mis need on nagu, tegevus on sama, muutub natukene sisu. Et pigem just, et rohkem aega lihtsamatele asjadele, et ta saaks selle algoritmist aru ja siis, kui ta annad juba uue asja, siis ta on võimeline ka ise juurde õppima. Aga võib-olla ma tuleks selle tagasi trenni kohta. Õpilane on seda teinud enne meid gümnaasiumi tulles juba 9 aastat seda trenni ja seal on see pealkiri matemaatika on olnud juba 9 aastat ja tal on mingi kogemus. Nendel, kellel põhikoolis on juba raske või see raskem kogemus, siis nad tulevadki hoiakuga või peres tuleb see hoiak kaasa, aga ma olengi rumal, ma ei oska ja nii on läinud. Ja mul olid siin viimastel päevadel 12-ndikudega küpsuseksami vestlused ja üks tütarlaps ütles väga ilusti, et teate, see kitsas matemaatika pärast ma saan aru, et matemaatika on ilus ja ma lähen edasi õppima matemaatikat, kuigi ma 3 aastat õppisin kitsast matemaatikat. Ja selle nagu küpsuseni ta jõudis 12. klassi lõpus, ütles, et ma 12. klassis väga palju õppisin. Ma läksin eksamile, ma teadsin kõiki teemasid. Me nüüd ootame tema tulemust. Aga temas oli seda kasvanud enesekindlust. Bergis on selle kursuste arv rohkem, ehk tema ütleski, ma vajasingi rohkem võib-olla seda aega, et aru saada ja mõtiskleda, et tegelikult see nagu vähemalt ühele inimesele minu elus on konkreetselt öelnud, et see tõi seda, et tegelikult matemaatikaga saavad väga paljud hakkama ja see on ilus ja sellega on edasi võimalik õppida juurde, kui sa omandad neid oskused ära elementaarselt. Ehk siis ma saan aru, et jätame kitsale ja laiale sama palju tunde ja kursuste arvu ja kitsas lihtsalt õpib vähemaid teemasid.
palju teil PERGis õpetatakse kitsast? Meil on jah, peaaegu sama palju, aga varasemalt ma olen õpetanud igal aastal +1 kursus ehk 4-4-3 ja sellega ka juba tuleb toime. Ma ei ütle, et peab olema sama palju kui laia. Et PERGis lihtsalt rohkem võib-olla pööratakse lõpus 12. tähelepanu, et uuesti neid meenutada, et riigieksamiks ette valmistuda paremini. Ma tahtsin ainult lisada, et ühele ja samale lapsele võib matemaatika olla kahes äärmuses. Et ta võib olla lemmikaine ja ta võib olla vihatud aine. Ja see sõltub täpselt sellest, mis teema oli ja kas sai sel hetkel aru või mitte. Ja. Helle, kuidas teie näete, mis teieni on jõudnud, mis on see osa, mis kitsast matemaatikast kindlasti alles peab jääma ja kas on midagi, mida me juba täna siin tulevaste suurte muutuste eel näeme, et võiks muuta, kõrvale jätta, täpsustada? Siin võiks võib-olla natukene mõelda mingisugustele murekohtadele, mille toob välja PIAC uuring. Ehk siis, kui me räägime täiskasvanute uuringust, et kuidas nende selline matemaatiline kirjaoskus on ja vaadata nagu seda tänapäeva maailma ka. Et meil on siin varasematelt aastatel ka erinevatest aruteludest välja toodud, et selline nagu andmete töötluse või andmetest arusaamise oskus on tänapäeval palju olulisem, kui see võib-olla oli sellel ajal, kui seda ainekava tehti, et meid ei saaks niimoodi mõnusalt nahka üle kõrvade tõmmata. Kõik minu kolleeg tuletab alati meelde, et meie kõige noorem maksuvõlglane on 3-4-aastane. Ehk siis meie inimeste selline finantskirjaoskus, arusaamine sellest, millise protsendiga laenu võtta, millise protsendiga midagi üldse siis liisida või kõik sellised igapäeva elus hakkama saamist toetavad teemad peaksid sinna jääma. Ma olen Riinaga nõus, et see ajutreenimine on ka matemaatikas üks väga oluline ülesanne ja nende mustrite nägemine või ka selline oskus tõlkida need päriselu probleemid sellesse matemaatika keelde ja siis läbi matemaatiliste tööriistade see asi ära lahendada ja analüüsida seda vastust, kui reaalne see on, et kas on tehtud selles mudeldamises viga, siis on tehtud arvutustes viga, et ka selline oma lahenduste kriitiline hindamine. Et sellised, ma ütleks, et pigem sellised üldpädevusoskused ja mida mina ise olen võib-olla niisugustes järelaitamise protsessides nii oma laste või ka võõraste laste puhul tajunud, on hästi palju motivatsiooni küsimus. Et siin see eksam hirmutab, eksam võib-olla motiveerib üht-teist õppima, kellel seda tulemust vaja on, aga ma olen põrganud ka selle vastu, et mina tahaks õpetada sellist natuke laiemat pilti, et kust asjad tulevad, kuidas nad omavahel seoses on, aga selle õpilase motivatsioon on ainult sellel konkreetsel tulemusel. Ma tahan osata selle kontrolltöö ülesandeid lahendada, ma ei taha praegu mingit muud asja, ma tahangi trillida selleks ja seal võib ka olla see taga, et mul on riigieksamiks õppimiseks nii palju aega, lahendame ülesanded, ma ei taha kuulata seda, et kuidas see sektori pindala arvutamise valem on seotud ringi pindala valemiga. Et kuidas see valem tekib, et ma õpin selle parem pähe. Et mina võib-olla tahaks näha, et sellist võib-olla seoseid rohkem, et need jääksid ja selline üldine mõtlemine, et kuidas ma probleeme lahendan. Jüri, siin tänu Hellele me jõudsime sinnamaani, et see elulisus ikkagi, jõudsime uuesti sinnamaani, et see elulisus kitsas matemaatikas on väga olulisel kohal. Mida siis tähendab elulisus täna, 2026. aastal, seal kitsa matemaatika kontekstis?
Jah. Ma arvan, ma paneksin Helle ja Hele vastuse kokku. Teadlased räägivad, matemaatika teadlased räägivad, ja ka hariduspsühholoogid räägivad seda sama, et elulisus ei tähenda seda, näiteks matemaatikas, et sa lähed ja kasutad seda kohe poes. Et see ei ole üldse eluline. See, et ülesandel on kontekst, näiteks lambad jooksevad või koerad hauguvad, et see ka tegelikult ei ole eluline. Näiteks soomlased, kes käisid ka siin hiljuti kunagi meie juures meid koolitamas, siis nad rääkisid seda, et eluline on juba siis, kui see asi, millega tegeleb laps, muutub tema jaoks tähenduslikuks. Et võt, see ongi nende jaoks näiteks juba eluline. Et selles mõttes see tulebki nagu Helle jutuga nagu siis väga hästi haakub. Et sa tegeled millegiga ja sa saad aru, miks see on niimoodi. Kas läbi näitlikustamise või tõesti läbi reaalelulise olukorra või läbi mingi simulatsiooni, see on erinevad võimalusi. Aga kui see tegevus, see seos või mõiste või omadus matemaatiline, mida sa praegu uurid, muutub sinu jaoks tähenduslikuks, mitte lihtsalt mingi abstraktseks, mingisugust teadmiseks või algoritmiks, siis on ta juba piisavalt eluline ja seda võib öelda, et see on eluline. Ja tea, me oleme võib-olla sellest elulisusest väga sageli saanud aru väga tavamõisteliselt, ütleme niimoodi. Et ma laiendaks seda. Elulisus, ehk siis see on õpetaja roll teha selgeks elulisus justkui. See on pigem iga selle keskkonna loomine, kus lapse jaoks see asi muutub abstraktsest asjast ikkagi tähendust omavaks. Isegi kui ta jääb abstraktseks. Aga üldiselt see asi ei käi niimoodi. Ma arvan, meil ongi kooli matemaatikas üks väike mure on see, et ta on nii meie pluss kui ka miinus samal ajal. Et me liigume väga sageli väga abstraktse matemaatika juurde väga kiiresti. Et meil see visualiseerimine, näitlikustamine ja siis see seos arvulise ja algebralisega, see käib väga kiiresti. Ja see tekitabki võib-olla seda, et see matemaatika on midagi abstraktset, millest saab aru ainult õpetaja ja veel 2 õpilast esipingis. Täiesti nõus ja tegelikult saab see alguse ju põhikoolist. Minu oma lapselaps tuli ütles, et oi, see aasta läheb meil väga heaks, me hakkame valemit õppima. Oota, mis valemit? Ruumala valemit. Mõtlesin, vaatame nüüd, kuidas see ruumala kujuneb. Siis ta pärast ütles, nüüd teised hakkavad valemit õppima, ma juba tean, kuidas see käib. Et tegelikult antakse, ütleme, rõhutakse põhikoolis väga ruttu valemile, samas peaks mõtlema, et oota, mida tähendab see, nagu Kerli ütles, ristküliku pindala? Kust see tuleb? Kust tuleb kolmnurga pindala? Mis on asi on ruumala? Et need mõisted jäävad kõik tegemata ja see kandub edasi gümnaasiumisse. Ja siis tulebki gümnaasiumisse, õpilane ütleb nii, andke me need valemid ette, me hakkame rakendama, ise teadmata, mida see valem endast kujutab. Ja kui sa annad talle pärast kujundit, kus on kokku pandud kujund mitmest ristkülikust, siis ütleb, et sellist valemit mul pole. See ülesanne ei sobi. Ehk siis me ikkagi jõuame otsapidi selleni, et suur roll selles õppimise protsessis on õpetajal. Millist tuge vajab kitsa matemaatikaõpetaja? Irina, annan esimesena sõna sulle. Võib-olla kõigepealt see teadmine, mida ma tegelikult pean õpetama, kuhu ma pean jõudma, et oleksid selged ja arusaadavalt sõnastatud õppekava, õppeväljundid ja siis ka, mis see riigieksam tulemus on. Kas ta on kooli lõpetamise, kas ta on sisseastumise eksam, et mis on see üks asi ja teine asi võib-olla on see, et me defineerime ja saame ühtemoodi kitsast matemaatikast aru. Mitte see, et see on vähendatud lai, vaid läbi positiivse sõna. Mida õpilane, kui läheb õppima kitsast matemaatikat, mida ta saab? Võib-olla isegi eelised, mitte see, et vähem seda matemaatikat on, aga võib-olla just seda elulisust sinna sisse tuua või et mida ta arendab. Et valemit saab pärast juurde õppida, aga just võib-olla neid oskuseid nagu rõhutada. Ja siis kindlasti on see ühiskonna sõnum, mis levib kitsa matemaatika kohta. Nii enda meie õpetajate seas, et kui sa laiaga ei saa hakkama, mine siis sinna alla kitsasse, eriti kui sa oled erinevatel korrusatel, kitsas on kuskil allpool.
et mul on niimoodi öelnud mõnes õppeasutuses. Ja siis jah, et see nagu sõnum ka, et oleks positiivne, mitte see, et me lihtsalt kärpisime laia, võtsime maha, tunde võib-olla anname juurde ja siis mine õppi. Riina, mida teie tunnete, mis on see, millist tuge, kas oma kolleegidelt, ühiskonnalt, ülikoolilt, sõpradelt üks kitsa matemaatikaõpetaja vajab? Põhimõtteliselt kõik ideed sai tegelikult ära öeldud, et on ju, et õpetajal on vaja selgelt nii-öelda latti ette, et mis ta seal nüüd ära õpetama peab, kuhumaani, kuidas, ehk siis see õppematerjal, mis meil muidu siiamaani on olnud, on ju põhimõtteliselt kõik, mis on kohandatud versioon laia matemaatika omast, aga no kas see nüüd oli see mõte, et tegelikult ju pidi olema mõistlikum, teistmoodi lahendatud asi. Irina? Õppematerjali loojana praegusel hetkel kitsa nagu kursustele just ongi see, et aga millest ma lähtun? Kui on kirjas, et ruumilised kehad, mis on õppekavas, aga ei olegi nimetatud, mis need on. Et millest ma isegi, kui õpetaja ise tahaks ka mingit õppematerjali uua, siis tal ei ole seda raamistikku, millest ma teen. Ja ma võin hästi lihtsalt teha, ma võin hästi näitlikult teha või hästi sügavalt teha. Ma võin õpetada baseinide täituvust või hoopis robotniidukite koostööd. Et nagu sisu on võib-olla sama, aga defineerida ka seda sügavust. Hele, soovite täiendada? Ma tahtsin lihtsalt öelda, et tegelikult praeguses ainekavas, mida sinna rohkem süvened, seal rohkem niimoodi kriitilisi kohti leiad, mis ei ole üldse lahti kirjutatud. Ja see, et meil tuli 2 ainekava, siis oleks võib-olla pidanudki olema siit kas ülikoolide või mille tahes korraldatud koolitused, kes loeksid nagu täpselt, et vot selle koha peal ainult selle tasemeni, selle koha peal ainult selle tasemeni, et kui öeldakse, et me ei suuda ära õpetada, siis jah, nendest õppematerjalidest lähtudes tekib õpetajal ikka, aga enne ma õpetasin ikka veel seda ka, ta võiks veel seda ka teada. No ja siis lähebki asi lõhki. Et kui ma peaksin nagu täpselt kinni sellest, et võt, see tase on ette kirjutatud siiamaani ja mitte edasi, siis võib-olla jõuaks selle 8 või 9 kursusega selle võib-olla niimoodi ära. Jüri, õpetajate koolitajana, kuidas sina tunned, millist tuge vajab just kitsa matemaatika õpetaja, eriti kui me ju tegelikult ei koolita eraldi laia matemaatika õpetajat ja kitsa matemaatika õpetajat. Samas profiilid on täiesti erinevad. Teiselt poolt jälle matemaatika on ju üks. Millist tuge siis vajab üks just kitsast õpetav õpetaja? Ma tegelikult mõtlesin, kui ma Irinat kuulasin praegu siin, et mul õnnestus ju sellel semestril esimest korda lugeda üldidaktika kursust. Ja seal on ju sellised mitte matemaatikaga seonduvad teooriad. Ja siis oli ka hindamisega loomulikult seotud, motivatsiooniga ka loomulikult. Motivatsioonist saab ka rääkida, aga see on lõputu teema. Tegelikult see, kuidas õpitulemusi sõnastatakse, see on ju väga selgelt ju reeglid põhimõtteliselt olemas. See, kuidas õppeprotsess üles ehitatakse, see on ka väga selge loogika. Algus sõnastatakse õpitulemused, siis hindamine ja siis alles sisu. Meil käibki see praegu kuidagi õpetajal kuidagi teistmoodi, et põhimõtteliselt see hindamine ja siis mida peab, õpetajal pole selgelt pilti, et mida peab ikkagi hindama lõpuks, et mida hinnatakse. Ja seetõttu tekibki see segadus ja siis erinevad materjalide loojad õpetajate jaoks gümnaasiumis lahendavad seda erinevalt ja siis lähebki see asi nagu siis lappama, et siis mis on see ikkagi, mida ma pean nagu õppijatega nagu siis tõesti mõttesult läbi tegema. Ma arvan, see on see mure kõige suurem. Et algul õpitulemused väga selgelt arusaadavad, et me ei saa kirjutada, et lihtsamad. No see on ikka väga abstraktne mõiste, lihtsamad on ju, mingid valemid on ju. Siis hindamine väga selgelt, mida me hindame. Ja siis vaatame, mis peab olema sisu. Mina teeks just selles järjekorras. Ja, 4. samm on refleksioon, ega seda me praegu hakka arutama. Selge. Ma korra palun siit ühe mikrofoni ja selleks, et me ei jääks siia lihtsalt diivani peale arutajateks.
3 küsimust saalist. Kas on keegi, kes tahaks provotseerida meie paneliste? Ei ole? Siis ma pean edasi isegi ise proovima, jah? Ei ole ühtegi? No provotseeri, Tiina, palun. Aitäh, väga huvitav vestlus. Ma provotseerin siis nii, et enne oli siin Kerli selle loo lõpuks me saime kuulda, et me ei saa matemaatikat õpetada sellepärast hästi, et eesti keele õpetajad ei tee oma tööd ära. Siis me kuulsime vahepeal, et me ei saa gümnaasiumis õpetada sellepärast, et põhikooli õpetajad jätavad vist midagi tegemata. Ja nüüd me kuulsime veel, et õppekava on ka halvasti koostatud. Et kas midagi on sellel gümnaasiumiõpetajal nagu endal ka võimalik ära teha või ainult teisi süüdistada? Küsisime provokatsiooni, saime selle. Palun. Ma olles gümnaasiumiõpetaja olen ka lapsevanem ja mina näiteks algklassides raiun seda, et andke lapsele ka kodutöid. Et praegu on niimoodi, et kui õpetaja paneb esimeses klassis kirja lõpetaja ülesanne, lapsevanem teeb vihiku lahti, ütleb, aga minu lapsel see ei ole alustatud, see on uus ülesanne, mis mõttes? Lapsel ei tohi kodutööd anda. Et mina vähemalt saan nende eest öelda, et mina lapsevanema rollis, olles ka gümnaasiumiõpetaja, ütlen, et õpioskused, õpiharjumus ja tööharjumus tekib algklassides. Me leidsime uue süüdlase õpetaja ka. Ei, see ei ole õpetaja, see on teised lapsevanemad, kes liiga hästi hoiavad oma lapsi. Okay. Mina olen selles mõttes halb lapsevanem, mina ütlen, tuleb tööd teha esimeses klassis juba ka. Ja siit see elulisus tuleb ka välja, kui me õpilased on hoitud vati sees, eks ju. Autoga tuuakse kooli, autoga viiakse ära, kõik tehakse kodus valmis. Mis on tema jaoks elulised ülesanded? Arvuti niimoodi mobiili silitamine, eks ju, eluline. Ja ma ei saa jätta puudutamata seda küsimust ka, et paratamatult ise õpetajana ka töötades viimased aastad koolile, haridussüsteemile on olnud pigem raputavad. On põhikooli eksameid liigutatud, peale on tulnud siis õppimiskohustus, see kohustuse nii-öelda ealisuse muutmine on ja see oli üks põnev lause praegu. Ja seal ees kogu see raputus nii-öelda pandeemia ja selle nagu tervisekriisiga, mis meil oli pärast seda sõjalise kriisiga ja eestikeelsele õppele üleminek. Ja nüüd me täna räägime, et me veel hakkame kohe veel siia otsa muutma, olles ise ära nägemata selle, kuhu maani meie eelmised muudatused jõudnud on. Kuidas me nüüd siis siit minema peaksime? Eks igal muutusel on olnud oma põhjused, et seda eestikeelsele õppele üleminekut sellega me oleme ju venitanud. Lihtsalt mingil hetkel tehti see poliitiline otsus ära ja minnakse teele. Ja õnneks on seal ka piisavalt palju erinevaid rahastusi taga, millega siis õppematerjale ja õpetajate koolitusi läbi viiakse, et läheb paremaks. Probleem võib-olla on ka see, et kui me vaatame tulemusi, me võtame näiteks põhikooli matemaatika tulemused, siis me näeme aasta-aastalt, et venekeelselt sooritatud õpilaste keskmine tulemus on alati alla selle, mis on eestikeelsetel õpilastel. Nii, üks probleem. Kui me võtame selle õppimiskohustuse, siis jällegi erinevad uuringud näitavad seda, et mida kauem on inimene haridussüsteemis, seda paremad on tema tuleviku väljavaated. Ta on tervem, tal on parem sotsiaalne staatus. Absoluutselt. Mu mõte pigem oli see, et need eelmiste muudatuste mõjud ei ole veel jõudnud ära lainetada, kui me paneme juba järgmise muudatuse laine sinna peale. Me näeme, et kitsa või matemaatika õpetamises midagi peab muutuma, aga kas me ei näe siin ohu kohta, et see süsteem lihtsalt ei pea vastu? Jüri võib öelda, sellepärast, et Jüril on päris mitu programmi matemaatika õpetamise uurimiseks ja õpetajate toetamiseks ja ka Kerli ja Tiina toimetavad erinevate projektidega koos Mardiga
seal sa taga vaikselt teed oma asju. Ehk siis tegelikult käib selline uurimine ja õpetajate täiendkoolitamine pidevalt käsikäes. Ja kui me räägime sellest muutusest, siis me räägimegi ikkagi aastast 2035, milleni on veel 9 aastat. Ehk siis 9 aastat saame me teha mõnusalt tööd, piloteerida, vaadata, mis praegustes asjades on hästi, mis on praegustes asjades kehvasti. Et kui me eelmisel aastal matemaatikaõpetajatega mitmel korral kokku saime, ühe korra Rakvere riigigümnaasiumis, teisel korral Pärnu Koidula gümnaasiumis, siis sealt tuli päris palju huvitavaid mõtteid ja võib-olla siis lisada siia lauda Kerli väljapakutule ka selline idee, kus algselt on mingi arv kursusi, mis moodustab baasi ja on kõigile kohustuslik, siis tekib sinna teine kiht, nii nagu ülikoolis näiteks on, et näete, et siin on valikained, te peate valima vähemalt 2 4. Ja siis on see võimalus ennast veel täiendada ja viia mingisugusele tasandile. Et tegelikult kursuseid enam selle koha pealt nagu ei diferentseerita, aga jääb see valik, et kui kõrgele ronida. See lihtsalt jällegi üks idee kõikide nende asjade juurde. Ja Ülle Matsin ehk siis tegelikult meil kutse- ja keskhariduse osakonna juhataja andis mulle ka kaasa instruktsiooni või juhise kutsumaks üles siis neid inimesi, kes on asjast huvitatud, panema kirja oma mõtteid, et milliseid kitsaskohti ja milliseid lahendusi võiks olla selles gümnaasiumi matemaatikas. Ja neid võib siis mulle näiteks meili peale saata või jagada ülikooli õppejõududega, et kõik need mõtted oleks võimalik kokku korjata enne, kui see suur ainekava stardipauk antakse. Hele, kas teid ei tee murelikuks, et kõikide nende muudatuste tuules me peame sisse viima veel ühe muudatuse ja kas selle muudatuse tulemusena meie õpetajad, kes on täna koolis, peavad vastu kogu selle bürokraatia ja muudele küsimustele ka siis sellega, et seal kitsas matemaatika õpetamises midagi peab muutuma? Tegelikult ütleks, et õpetajad on niikuinii viimse vindi peal. Ja kui mingisugused muutused, järsud muutused veel peaksid kaasnema, siis ütleme niimoodi, minu vana direktor ütles, et võin lahjat mürki võtta. Et ma võin ka lahjat mürki võtta, mitte kanget. Aga need pensionäridest õpetajad lahkuvad töölt ja siis on kriis, tõsine kriis. Et praegu on need, et me võime rääkida, et mis kell peab kool algama ja nii edasi, andke andeks. Lasteaialapsed lähevad kell 7 lasteaeda, vanemad lähevad kell 8 kooli ja lapsed jäävad koju magama, eks ju. Või ma ei tea, et see on nagu niisugune võib-olla mõttetu, et ühelt poolt ministeerium on rahul ja koolid kõik kiristavad hambaid. Et kas see nüüd on, eks ju, muutused? Jah, ma ei tea. Ma arvan, et väga paljudeks muutusteks praegu enam valmis ei olda. Et kõik tahaksid tegelikult teha rahus tööd, mitte oodata võib-olla pigem muutusi tagasi, et näiteks põhikooli eksam läheks tahapoole ja nii edasi, sest sel aastal tekkis näiteks küsimus, miks 4-5 töid oli rohkem kui tavaliselt. Eksam toodi nädal aega ettepoole, püramiid jäi õpetamata, järelikult valikülesanne pidi lihtsamaks minema, tulemus oligi selline, ainult et ma ei tahaks 3 aasta pärast olla gümnaasiumi õpetaja nahas, sest kehad on kõik õpetamata. Nii et need jäävad õpetamata, et kitsa matemaatika puhul võib-olla on see eriti oluline, et kuidas põhikoolist tullakse ja kuidas nagu õpetaja saab seal toimetada, et kuidas neid kursusi tehakse, kuidas valitakse. Et aga mina nagu võib-olla seda ei näe. Ütleme, et ühelt poolt ma olen nõus, et ja väga paljud koolid toimetavad niimoodi, et 10. klass on lai ja 11. on valik. Osades koolides see kindlasti toimib, aga osades ei toimi selline versioon. Ma võiks sellise huvitava
tegelikult ma arvan, et kõik on seda kuulnud, et üks asi, mis on kindel, on see, et kõik asjad muutuvad. Ja kui me mõtleme selle peale, et mis oli võib-olla 40 aastat tagasi ühe noore inimese matemaatikapädevuse elemendid, siis need ei pruugi olla enam need, mida me praegu vajame. Üks asi kindlasti on see digipädevuse komponent või oskus kasutada olemasolevaid tööriistu. Kõige värskem võib-olla on siin tehisaru kasutamine, aga see toob jälle mingid teised oskused, mida on vaja. Just see, et ma oskan hinnata seda vastust, mille see tehisaru näiteks mulle annab, kas need andmed, millele toetub, on üldse sobivad sellise protsessi jaoks. Et mina arvan, et juba selle pärast on meil vaja see asi kriitiliselt üle vaadata, et mõista, kas see vastab tänapäeva noore inimese vajadustele nii tema igapäevaelus kui tööelus. Aga selleks teil peavad baasteadmised olema hindamiseks. Baasteadmised ma ütleksin isegi tegelikult rohkem isegi kui baasteadmised. Kui sa tahad ikkagi hinnata, kas see on adekvaatne vastus, mida sulle AI pakub, sa pead ikkagi rohkem kui baasteadmisi omandama isegi, ma paneks isegi rohkem. Me tõesti elame kiiresti muutuvas maailmas ja see, mis meid ootab ees haridusesse järgneva 10-15 aasta jooksul, me ei kujuta ette isegi. Sest see tehisintellekti tuleb, kuidas see mõjutab meid, me isegi ei tea. Kui me 10 aastat tagasi mõtlesime, kuidas, ma ei tea, GeoGebra või ütleme, Desmose tulek hakkab mõjutama meid, me kujutame ette, et ta mõjutab, aga kuidas, me ei kujutame ette, siis see, mis olukorras me praegu oleme, see on väga keeruline. Kui me rääkida õpetajast, siis riik loomulikult võiks mõelda, kui ta teeb mingisuguse liigutuse, kuidas ta õpetajat toetab. Siis nii mõnegi asja juures minu pärast pannakse kas fakti ette või tehakse niimoodi, et võimatu on kohaneda mõistliku aja jooksul sellega, või sul pole neid võimalusi. Aga teine asi loomulikult on õpetaja ka. Ta niikuinii elab seal kiiresti muutuvas maailmas, ta peab mõtlema seda, et kuidas ta ise ennast toetab. Sa niikuinii iseendaga peab ka tegelema ja sa ei sõltu ainult teistest. Ja loomulikult kooli juhtkond. Mõni juhtkond on rohkem stressi tekitav ja teine juhtkond on palju toetavam ja väga hea buffer, ma ei tea, siis riigi ja sinu vahel või laste vanemate ja sinu vahel ja nii edasi. Nii et nii palju osapooli ja kõik mängivad päris olulist rolli. Täiendaks veel seda mõtet sellega, et siit Helle mõttest sain, et meie mõtlemise vaatad, et OECD 2024. aasta uuringus just matemaatika õppekavade osas, ehk kuidas see areng on olnud, oli välja toodud, et tuleviku need põhipädevused, mille suunas me peame liikuma, ongi see kriitiline mõtlemine, eriti veel tehisaru kontekstis on ja probleemide lahendamise oskus on juba ammu olnud, aga andmepädevus, digipädevused, et kõik see, mis uus on, me peame selle kuidagi suutma integreerida õppekavadesse. Huvitav, millele selle kriitilise mõtlemise üles ehitatakse või probleemi lahendada oskuse, seda ei olnud kirjas seal, mille peale see üles ehitatakse. See on väga huvitav küsimus tegelikult. Ja teiseks on tegelikult see, et me ei saa käelist tegevust on niimoodi unustada. Et see, et ma oskan joonlooga joonistada, et ma oskan niimoodi malliga mõõta, et see, et aju ja käsi nagu koos töötaks, et me võime minna kõigest tehnikasse, aga ei saa seda poolt ära jätta. Ja ükskõik, kui põnev meil praegu seda vestlust ka pidada ei ole, siis mul on tunne, et me peame juba ammu oma vestluse olema kokku võtnud. Kui ma proovin võtta pähklikoore sisse kokku meie tänase vestluse mõtted, siis mul on tunne, et me saame kõik aru, et midagi peab muutuma. Lihtsate lahendustena oleks sisse tuua selgus selles, mida üldse oodatakse tänaselt õppekavalt. Nagu Irina välja tõi, tegelikult ei saa õpetajana ja lugejana õppekavast aru. Kui me räägime aga suuremas pildis järgmise 10 aasta vaatest, siis siin mõtteid kõlas päris palju ja ma usun, et kui me räägime juba 10 aasta vaatest, siis need muudatused võivad olla veelgi suuremad. Me lihtsalt täna proovime siin ju järgi jõuda. Kui ma annan aga kõigile teile siin lõpuks veel sõna, alustan sinust, Jüri. Kui me oleme nüüd jõudnud siiamaani, et kitsas matemaatika on ikkagi lahendus. Ta ei ole probleem, vaid ta on vajalik alternatiiv, lahendus sellele olukorrale, et õppijal jääks alles võimalus valikuteks oma gümnaasiumi teel. Siis
mis on see probleem, mida me praegu siis esimese asjana lahendama peame hakkama? Ja hästi lühike vastus sulle siia, palun. Sellist asja ei ole, ühte asja ei suuda välja tuua. Jah, ma ei tea, Elina, alusta ise, ma mõtlen edasi. Jah, mul on puhtalt praktiline. Õpetajana ma vajan arusaamist, mida ma tegelikult õppekavas loen välja, et oleks defineeritud see sügavus, need mõisted, et kõigepealt seda. Jah, aga ma arvan, seal ongi ainult mõistetest ei piisa, vaata. Et sul on vaja veel, et millised oskused näiteks on ju, et ainult mõistetest ei piisa ja mis valemid on ju. Et see ongi sügavam probleem. Ja. Ma mõtlesin jah, õppekava võib-olla, et millest ma lähtun, on piibel, on õppekava, mitte õppekava selgitused või midagi, vaid riiklik dokument on õppekava, see on õpetaja üks piibel. Ja ma olen täiesti nõus eelmistega. Mõistet, mida peab teadma, oskuste tase, kuhu pean jõudma. Sätime lati jah, selgemaks, seda kindlasti. Jah, mul oli üks mõte veel. Aga see aeg, et kui me nüüd võtame jah, tänase õppekava kontekstis on ja, et me ei suuda selle 8 kursusega hakkama saada, siis miinimum 10, et siis aega tuleb juurde anda. Et siis on kontingent, kes seda õpib, temal aega mõelda, tänapäeval noor mõtlebki võib-olla natukene aeglasemalt siis, et anname talle seda aega siis kuidagi juurde. See on see, mis me võib-olla teha saaksime. Mina võib-olla läheksin kusagile varasemasse aega. Ehk siis ma läheksin tagasi sinna esimese kooliastme lõppu, teise kooliastme algusesse ja keskele. Ehk mida ma näen, on selline ka põhikooli materjalist läbitrampimine. Ja siin on üks ja teine on ikkagi öelnud, et võib-olla see esimene selline suur kontseptsiooni muutus on sel hetkel, kui minnakse naturalarvude pealt üle murdudele. See arusaamine, et järsku mul suurema arvuga kirja pandu tähendab midagi, mis on hoopis väiksem. Et see on selline üleminek, kus enam mingisugused algsed loogikad ei tööta. Mingite muudega täpselt samamoodi, kui me läheme nendest asjadest, mida me saame käega katsutavalt abstraktseks, ehk siis mõned ütlevad, et siis kui tähed mängu tulevad, et siis ma enam aru ei saa. Et kui me suudame selliseid suuri lünki vähendada põhikoolis, siis muutuvad asjad paremaks ka gümnaasiumis. Tegelikult on see sama küsimus, et see õppimine peab olema põhikoolis juba tähenduslik. Ega see midagi muud. Meil on väga tehniline osaliselt see põhikooli matemaatika. Me õpime väga palju tehtud murdega, erinevaid tüüpüleselt protsentidega, aga sisuliselt tulemus on ikka sama. Et ega juba gümnaasiumiõpilased ei suuda harjulik murde liita ilma kalkulaatorita, rääkimata juba ülikooli tudengitest. Ja et tegelikult jah, alustame esimesest klassist. Ja teine asi, mis on väga oluline, meil on kvalifikatsioonita õpetajaid väga palju matemaatikas ja see on päris suur väljakutse, sest nende puhta matemaatika teadmised ja oskused on ka vahest ikkagi natukene kehvemad, kui me võib-olla tahaksime ja see on päris suur väljakutse. Ja mul on tunne, et me siin oleme jõudnud ühte järgmisesse probleemi, mida me siin edasi ei käsitle. Ühesõnaga, teeme ühe suure aplausi meie panelistidele. Ja Annika tuleb ja aitab meie panelistega tänada. Ma võin siit võtta paar tükki neidadele. Nii, me nüüd saame hakkama. Aitäh tulemast. Aitäh. Ikka tänutähe, kingitus. Aitäh.